Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík, cúkkurbar, Januari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé báfidde edún hotá, eto dóilla goru duniyair mazé Allah di feçáiye, honnántu cúru goríyum, hon goruré loiyóre hotá cúru goríyum, ót no faidde. Hon goruré loi hotá cúru goríyum, naki gadár hotá hoiyum, naki gorur hotá hoiyum, ót gorí no faidde. Kissú dinor bútore, beci thaim no, olfo dinor bútore ekkán hotá onora fúnit faro, yián aijjó onorar bútore no aiyé. E hátzone zanileyo, íte hoi no fare de ki ódde yián. Kiyá, zedún bon asé, duc mare de hoçé, Bogobánor matát. Zedún gair muslim sára but fuza goróiya, kiristan fuza goróiya, hoto dóilla fuza goróiya asé, iín beggúne nokcór uore zaiyóre ki goré? Fuza goré. Sirif uggúa zati asé de, mumen zibá asé, íbaye Allaré sine, Allaré íbaye mane de. Ar gíne no mane. Ar gíne zodi hotát manileyo, musolman ókkol eriya, hotát mazé manileyo, hamot mazé no mane. Toh, saáde bekkúne beça kúalaibólla takote borái no fare, beça kúalai no fare. Hotá bor buzonot hom aibó, buzáito saáidde hé du za foribó. Worna tuñí hoibá de, Nur Fattir killa iín aijja ki hoiló de? Iín hotá boinné né en hoibá. Hotá kúb cúndor boinné. Lekin tuñí buzí no faro de, dubara gorí fúni so, ót faiba. Bage hoóñr mare de. Bagor galor kesi ibáya, lamar fattá de, uoror fattá. Kesi marar mazé, sibat mazé, guñça guñça añçíre gussor dóil gorí siri loi fare. Ibár kesi híba héndilla dóro. Toh átor zibá ibá kudali asé yá, bagottí di zagar mazé cótti kudali átor galor kesit. Héndilla kuñiró gorí sa, kuñir motolob rang kuñir hodún bagor fúñti fúñti táke yá. Bage, sitara bage, orin torin maille, ére hodún rang kuñir táke, rang kuñir híine, yó de asé, bagor dóil gorí sula tula mari sa. Háleke Allah híinor kuñiror galor mazé cuñçi lamba de, kuñiror galor kesir mazé añçí báñibolla takot no de. Aññí zeçé buzáir, héçe buzíyo. Tuáñr zagat buzódde óile hotá buzíte muckil óibo tuáñtte. Kuñiror galor mazé takot no de, bagor galot diyé. Hoitó saidde, añára nizor zettót, nizottí dabbi hom, nizottí ettór tiya foicá hom, dec báñgi diyére pordecót foijjí gái, eçe ottó táite faijjí. Toh, Mokka Córif aibólla bóliyore héঁtte ki goré, Chatga aiyóre, bouringe bouringe zuitte zuitte, góror mazé tin sair bar biri zagói, firiyóre zagói hoittó. Te eçe fairolla hodún tuáñre insa goródde hodún manúic nái, insa goródde uá, ete ki? Ókkol kuñir zodi Mokka zai faille, ó, da asé, Bangalor gú hone háibo, eçe de gú beggún táa zaibo, yían hoil. Eilla añáráre nize baze hoil, añár nize fúinni. Óbi hoódde héndilla fúinni de direct, ókkol kuñir Mokka zai faille, eçe ar gú hone háibo, kuñiror ham de gú hone nái hoitó. Yián hotá ki hoóide hoi faro né? Rohingyar thaimot ARSA re bad di bout beçain uiththé, uçí saiyé. Kissú uçí giyói, kissú uçíbolla báfe. Kissú uçí giyói, uçí giyói mani 94 mazé paáth uiththíl fán. 94 mazé paáth uiththíl fán Rohingyar, 94 cúrur mazé 93 matát uiththé, 94 matát zai céc ói giyói. Giyar dúil. Ó dase, zeçé niki no solai no fare, héçe maincé ainga sola, bur sola, bur. Ótoi ene no óile hana ói zagói, bur óile hono hana no ówa, butte fanir bur, bac loi bañdé, baci baci táke endilla ari. Te yaiye dase harbari boiye. Hodún manúic e matáttu uçí giyói, ó matár thaimot banai, taratari furai felaiyóre giyói, fothó tothó mariyóre. Ibá ódode táki, gúri gúri ódode táki, ham gorát tará zeddúr fare eddúr goré. Bout kiyé bout dhoilla bonnai sonnai gorí sa, fore bonnai hín hásor mazé bodoli zagói hakikotor mazé. Te iya endilla aró hoggúa bagor sam beraiyóre, kuñiror dóil goríyore, kuñiror galor mazé de hono galor keñsi ibáre te Allaye dóro no bana. Gusso tusso siri hái fare de eri kuñire. Addí hái no fare, addí hái baiccó tudda kuñirottí. Ek dhákot loi zai, marir dhátot honnót asé, mozat, mozbut dhát, híyot za sabak ói fore kuñire. Addí engori engori ek dhákot sa saibo de. Bage ziyántu de, ziyántu siri loi aibo. Kuñir loiyóre bag loi héddur bec kom. Rohingyar thaimot loiyóre ar oinno asé de, banaitó sar, banar, banaibó. Ín loiyóre, kuñir loi, bag loiyóre bec kom óiye fán. Kissú dinor bútore tuáñra uggúa endilla ciz dekíba. Aró uggúa paáth boniyóre boinné, paáth boinné, bout dhilla gorí ore tolar mazé uçító sa, lekin gal sabar mazé bol no táke. Koumor support beci dhoóñr support. Koumi support beci dhoóñr support. Foila cúrut íba no táke, yar bade nizottú yó uggúa takot no táke. Nizottú yó uggúa takot no táke. Ki takot? Ín aññí goijjí de en hoiyóre uggúa manúice zimma loon. Ar íbar fiçottí házar házar manúic join on. Ín íbattú takot no táke. Ar uitará zará paáth banai, ítarattú edún foicá no táke de, ze foicát mazé ítara kissú gorí fare. Edún foicá tarattú no táke. Te tolla hoiddé, hoddinor bútore fúniba ar uggúa duwa paáth, Bangalor sorkaror híntu, Rohingya kemor híntu, refugee híntu gúriyóre, górot zaiyóre neçi roiyé de. Gúriyóre te giyói, ham no, sar haçá juab di felaiyé Bangalor sorkare. Tuáñra eçé fattarazi hotá iín hoitó nuaiccó ar. En hoi sar haçá juab di felaiyé. Ítara aijjó de mone mone mon kela, tuáñlla doccúa, molla doccúa har. Tuáñr gín tuñí raái dor, mor gín more firai dise, ar akottú kissú no táke de ín ítara hoi no farer. Farer. Andaola, bodaola, kuala dua. Añárar eçé kurar anda zibá asé, íbare kurar boda en hoó. Bodaola kualar de, baza no kualar de. Buzí farer. Hotá buzó né, bodaola kualar de. Toh kissú intu Bangalor sorkaror intu Rohingya kemor intu zaiyóre mayus óiyore video agaire ulamar. Fañçar fañçagiri. Dhul baijja de, dhule engori mate de kiyá hoi faro né? Dhul ki loi bana? Dhule mate kiyá? Dhul, dhul fure kiyá dhul baijjaile? Isab asé to. Dhul no baijjaile no matile, dhul no fuçile, dhul, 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 dhul no goille, híbare dhul buli hoó no za. Ar dhul íba baijjaile fuçe fangori mate de, añárattu aró Hindu ókkole beci sini. Kiyá? Dhul uggúa Bormacor sam loiyóre bana giyé. Ken dukko badilam. Dhul uggúa dhulor e matattú, e matattú, edde e matattú, uggúa Bormacor samore de asé, fit gorí di. Toi híba óilde zettór mazé íbare engori baijja, ziañta de baijja iyóre haçi siriyóre toza noza gorí feler íbare. Yar bade mori bade samor udda hóde mori giyói, gussottí de bac uçíbo, gusso hóde félai doni. Toi iyót asé sam loiyóre dhul baijjo, héçe maro, héçe fiço. Mane héçe fiçile, baijjaile duniyate, toi íba dhus dhus mate. Matile, toi zarare Bormaci goijje, ítarattú gom lage, e hañlare, hóde ziañta táite maijjil de maijjil, ya mori giyói ar hóde samman loi dhul banai, dhul baijjar hóde. Dhul baijja fam baijjar hóde. Hóde dhul baijja fam baijjar. Hóde baijja ere be dhul uçaiye, hóde dhul baijja fam baijjar de, hóde dhul, dhul fuçer hóde baijjar de. Kiyá? Dhul Bormacor sam loiyóre bana giyé hóde. Dhulor sam, dhulor de asé duni dahotti fela giya diyan diye, iín óiye de fañçar sam loiyóre bana giyé. Fañça ziba hoór, íba Hindu ókkololla buli óre boro uggúa hotornak cis. Etolla ítara haçi fele. Haçi bade sami óile dhul baijja de. Ehón to aire gaire bekkó banai feler, lekin asas dhul uggúa Bormacor sam loiyóre bana giyé. To yián buzáito sair cis yián, ziyán ekkán nekiya gairote no kular, gairote no sender, izzote no sender, izzote no sender, gairote no sender, iín óilde manúic iín, mor kéyale iínor samot mazé Bormacor sam baijje. Iínor samot mazé Bormacor sam baijje. To zeçé Bormacor sam baze, ítarare dhul fuçe ban, fuçiyóre beizzoti goillé yó, hotá buzón né? Zodi se mosót gólai fiçai dilé yó, kiyang gólai fiçai dilé yó, gór gólai zodi kuñurot gól doroza bon gorí zodi gurai gurai agailé yó, honó forok no fore. Kiyá? Ítar samot mazé zodi Borma, gaar mazé zodi Bormacor sam óiye de óile, ítare zedún fiçiba fiçigói honó forok no fore. To ítara ek ek zaga beggúnottú beizzoti ói ai baade. Hotá buzón né? Fitino tuáñrare uggúa háwa dedde ya, ibá óilde tuáñra ye buzí faror Bormacor sam loiyóre, tarár sam loi bec kom nái diya. Aijjó foijjonto Moge guñça zaga kontrol gorí félaiye, añára en hoódde yá addúa. Añára tuáñrar hotá no, añára ye raza bana foribó, añárar hotá fúna foribó. Añára ye raza bana foribó. Te aziya, alhamdulillah, bekkúnottú ítara de asé ki ói giyói, boncito ói giyói, mane haçi giyói. Ehón bana Bormacor samman loiyóre, tarár fañçar galgán loiyóre basi roiyé de. Entezar goró, moónti duwá uggúa guruf ókkol héndilla giíl de aiccé de héndilla tuáñra fai zaiba goi hóbor. Toi Bangalor sorkare totally juab di félaiye. Tuáñrar galor sabar mazé de asé, ar gal sabar héddur takot nái, bagor héddur takot, gal sabar tuáñrar nái. Kuñurottú no táke. Tuáñra ín gorí no fariba. Tuáñra zoinna no, tuáñra aroinna. Aroinna de goroinna bec kom. Te lager de goroinna, aráibolla de moliyen manúic. Tuáñrar kittú lager? Goribo de hítara, aroinna asé de no hítarattú. Zará goribo hítarattú aroinna asé. Etolla hítara aroinna noiya no tuar. Goroinna tuar de. To tuáñra óilde aroinna, aroinna de no lager ere. Solo bái, nelo. Jolti zaga fadi gorí do. Abbar no fúni fani inci sinore. Zará yián añáráre, uitarare duñrai, añáráre boñrot tole lor, ítara ó dukkót baijje duwa. Añára zodi ítarare zodi sáñt no dile, moónti añárar bailot façi zaibi. Añárar kismot hóraf ói zaibi. Moge añáráre en goribo, hétolla ítarare loi añára uggúa bandi. Yián mamela zari rakí añára uggúa tarare sáñt di bandi, to añáráre loi bander de. Baki huni kiyólla ban óileyo, Ótoi ne, añáráre zodi honíkiye hasím fara, átor mazé hasím fara diyóre zodi bander dóileyo, lekin añáráttu ziín bút ferot asé, híinolla de añárálla gom óiye, tuáñra bandilé doogói, mogor añárálla hamor. Añáráttu yíanor entezar gorá forer. Toi hóbor buzónot aiccé né hoó zani, buzónot no aiyé dóile fañça giya de asé, Bormacor sam gaat beráiye fán óibo deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.